Wénten dagangan, jero abang ameng, pakaian sri abang ameng, dagangan, dagangan. Janten ngidang, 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 ngidang ke tengah, kebo. Ah, kambing, Pak, toh. Eh, kambing mana, Pak? Pakaian, aslinya masuk kambing, ya, di kain ini, nggih. Aku ke tengah, ngidang, anu kambing, eh. Yang kebo teh mersayang niki di kantor, ya, belum. Dari sisi kangin, nah, dari sisi kangin. Mangku. Mangku. Ini. Coba ulah, coba ulah, coba ulah, coba ulah. Nah, ya, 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 apa nabi yang, nah, nah, ada, ada. Tadi yang punya kakak. Jangan sih, Mama. Jangan sih, Mama. Jejak, yuk. Ngenteg linggih ngingkup ngukup pedaging punika, jaga kapuput olih Ida Pedanda Griya Taman Sari lan Ida Pedanda Buda Griya Jati. Usan ngamargiang laspas ngenteg linggih, jam 12 siang jaga kamargiang ring utama Mandala Pura Dalem mapaselang. Nggih, pirengang niki mapaselang. Sané muput Ida Pedanda Griya Taman Sari, Ida Pedanda Buda Griya Jati. Nggih, niki ngedur niki nggih, jam 8, jam 12. Nglantur ring jam 14, jam 2, padanan. Padanan niki genah ring Madya Mandala Pura Dalem. Kapuput olih Ida Pedanda Griya Bajra. Nggih, niki kedap niki yang mrasidayang niki 2 jam puput. Lantur jam 4 sore niki pagi titiang krama niki wénten ring Mrajapati lan pempatan. Sané ring Mrajapati kapuput olih Ida Pedanda Griya Selemadeg.